Catur, candaan, ngelantur. Alhamdulillah, kelar juga yang syuting nih kita ya. Alhamdulillah ini. Capek juga bang ya, syuting seharian bang ya. Buset, bukan main. Makanya itu bang lah. Kayak bang, gini bang, saya kalau saya perhatiin kayaknya sekarang Ada apaan ini? Gue ikutan lah. agak kalau saya perhatiin ini sekarang anak-anak pada kagak semoga ya. Iya nih. Syutingnya begitu, kurang greget, kagak mau. Pada kagak loyo mau, banget, iya. loyo. Kendur, Loyo. tidak kencang. Makan terong kali Pada jadi loyo. capek. Ya capek kita maklumin bang, cuman kan kita juga kan harus ngejar target bang. Ya kita mah namanya main komedi gini di YouTube, ya ngikutin alur aja, kali aja rezeki kita di monet. Iya, tapi saya nyerah juga bang. Lalu nyerah ngapa? Saya pamit deh ya. Lah, Lah? lu ngapa lu? Pamit ngapa maksud lu? Pamit eh. Lah sia-sia dong perjuangan kita dari awal. Ini dari nol ini. Lu kalau lu pamit, tukang keker kita siapa? Iya nggak ada lagi. Ya, ntar mah kedepannya gampang lah tukang keker mah. Tetap putus asa, jangan semangat. Terbalik, boyot. Oh, Ya, gimana? Semangat. Gimana tuh, Cok? Dia mau pamit, Cok. Bukannya apa bang, kita capek doang bang. Gaji belum ada. Iya. Dapur kudu ngebul terus bang. Anak kudu nyusul. Biji Gimana, mana bang? Enggak, gue tanya emang lu mau pamit kemana? Saya mau pamit pulang, orang syuting dari pagi sampai sekarang. Maksudnya jadi pamit pulang bukan pulang.